guys. Sampai-sampai dah buat kita. Bisi tujuh buah udah udah kembang. Okey, kupi kali ke atas itu. Ke atas itu, ah buah yang tu. Lipat din. Dia lipat orang masih ke bukit sepianya. Kita mana kupi lah oh. Ah, yang nyala ke dia lo, naik ke atas. Okey, dah siap lagi tadi yang ni. Ya. Okey, nunggang yang terbaru. Oh, muntang aja. Okey, yang kedua. Iya. Okey, kami dah guys. Ah, lipan. Ya, sawi dia nak keluar tadi, kali buai. Okey, kita kata dikit baru dia, kita sambung baru. Okey, kita sambung baru. Sambung tahu. Bye. Ah. Tadi baru itu tadi. Ini ke atas ke. Last lagi ya tadi din. Ba atas din lagi. Ah, atasnya ke di di Yun lah, tadi batin. Yang kita keliling nanti dulu lagi lama guys. Rasa ya karena besok itu guys, besok itu. Guys, tadi proses tukang sawit. Nah, itu proses bersih ya. Semua sawit kulit kulit bayangnya, semua semua buai pakai buai gitu. Ya, buai gitu pakai oh. Ya, di Baripan tuh memang hari biasa, hari biasa memang kan main lipan, dan kawan balik. Memang pengalaman dah berpuluh-puluh tahun dah. Kita main tulang-tulang guys. Kita naik paman, naik paman, bawa atau nanti coba bawa, mesti bisa pengaman, atau bisa nemu pasal itu. Boleh bahaya, bawa atau boleh jadi bahaya. And cara gawa to, natas gawa to, gawa, kasi slow slow. Okay. Sis pasang pa, pinagtiyo to, eh, nat kanang ka, gawa lagi, gawa gawa ka lang sa sa pagsit kanang ka. B, B bersih di atas, tahu ya, tipan ulit B, ayo, buat orang.